Hello Trucking with Harjeet Gill. Presented by Ocean Trailers, Western Canada Trailer Specialists, Avil Technologies, Take the Fast Lane, TruckX, the most affordable ELD solution, ZZ Chrome, your one-stop chrome shop. ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਨੇ ਸ਼ੌਂਕੀ ਬਾਪੂ ਦੇ ਕੰਮ ਹੀਰੇ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਨੇ ਸ਼ੌਂਕੀ ਬਾਪੂ ਦੇ ਕੰਮ ਹੀਰੇ ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਲੇ ਬਾਈ ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਲੇ ਵੀਰੇ ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਲੇ ਬਾਈ ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਲੇ ਵੀਰੇ ਕਦੇ ਡਰਾਈਵਰ ਸੀਟ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਸੀਟ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਮਸਲਿਆਂ ਬਾਰੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਾਰੇ। Hello Trucking with Harjeet Gill. Presented by Ocean Trailers, Western Canada Trailer Specialists, Avil Technologies, Take the Fast Lane, TruckX, the most affordable ELD solution, ZZ Chrome, your one-stop chrome shop. When I go home and see fresh produce and food on my table, I thank the truckers. But we are strongly claiming the largest air conditioning facility in British Columbia, who we are. But beside that, we serve all our dealers and also the truck dealers with the air conditioning parts and cooling and heating parts like S-bar, Webasto's, Pro Heats, and sand and compressors, any related with cooling and heating portion of the trucks and heavy industry on the road. We have two locations, one in Edmonton and one in Calgary, and they are only parts locations just to make the delivery faster and the service better for our clients and dealers. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਹੈਲੋ ਟਰੱਕਿੰਗ ਵਿਦ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿੱਘਾ ਹਾਰਦਿਕ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੰਗਲਵਾਰ ਦਾ ਦਿਨ ਤੇ 8 ਸਤੰਬਰ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕਿ ਟਰੱਕਿੰਗ ਸਭ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਓਨਰ ਆਪਰੇਟਰ ਬਣਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਕਰਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣਾ ਟਰੱਕ ਲਿਆ ਜਾਵੇ, ਪਰ ਆਪਣਾ ਟਰੱਕ ਲੈਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਇਸ਼ੂ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਵੇਂ ਆਏ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੂੰ 3 ਵਰ੍ਹੇ ਹੋਏ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ 4 ਵਰ੍ਹੇ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਇਸੈਂਸ ਜਾਂ ਟਰੱਕ ਲੈਣਾ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਕੀ ਇਸ਼ੂ ਨੇ। ਉਸ ਲਈ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਮਾਹਿਰਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਰੂਮੀ ਅਤੇ ਗੁਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਰੂਮੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਿ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕਿੰਨੇ ਚਿਰ ਦੀ ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ, ਸਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕਿਵੇਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਹੜੇ ਇਕਵਿਪਮੈਂਟ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਫਾਈਨਾਂਸ ਕਰਦੇ। ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਗੁਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ 604 503 69 69 ਨੰਬਰ ਹੈ, 604 897 69 51 ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਹੋਣਾ ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈ। ਚੌਹਾਨ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਸਨੀ ਚੌਹਾਨ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਸਪੋਂਸਰ ਨੇ। ਡਰਾਈਵਰ ਅਤੇ ਓਨਰ ਆਪਰੇਟਰ ਜਿਹੜੇ ਹਾਇਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸੁਪਰ ਬੀਟ ਰਾਈਡਮ ਅਤੇ ਸਟੈਪ ਡੈਕ ਲੋ ਬੈਡ ਟ੍ਰੇਲਰਸ ਦੇ ਮਾਹਰ ਅਤੇ ਸੈਕੰਡ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਟਰੱਕਰ ਸਨੀ ਚੌਹਾਨ 604 888 18 49 604888189 hiring at chauhancarriers.com। ਅਰਲਿੰਗਟਨ ਟਰੱਕ ਸਟਾਪ ਦੇ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸੈਣੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਸਪੋਂਸਰ ਨੇ। 2 ਟਰੱਕ ਸਟਾਪ ਨੇ, ਇੱਕ I-5 ਤੇ ਦੋਨੇ ਹੀ, ਪਹਿਲੀ 208 ਐਗਜ਼ਿਟ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੂਸਰੀ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਗਜ਼ਿਟ 278। ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸੈਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਦ ਉੱਥੇ ਮਿਲ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਟਰੱਕ ਸਟਾਪਾਂ 'ਤੇ ਰੁਕੋ ਜਦ ਵੀ I-5 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਡੀਜ਼ਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਵਧੀਆ ਨਹਾ ਧੋ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਆਪਣਾ ਖਾਣਾ, ਆਪਣੀ ਚਾਹ ਪਾਣੀ। ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸੈਣੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਰਲਿੰਗਟਨ ਟਰੱਕ ਸਟਾਪ। ਓਸ਼ਨ ਟ੍ਰੇਲਰ 8 ਲੋਕੇਸ਼ਨਾਂ, ਸਿਡ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਪਨੀ, ਵੈਸਟਰਨ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਟ੍ਰੇਲਰ ਕਿੰਗ ਨੇ। ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਟ੍ਰੇਲਰ, ਕਿਸੇ ਬ੍ਰਾਂਡ ਦਾ ਟ੍ਰੇਲਰ ਓਸ਼ਨ ਟ੍ਰੇਲਰਸ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਨਾਂ ਲਿਓ। ਹੈਲੋ ਟਰੱਕਿੰਗ ਦਾ, ਰੌਨ ਧਾਲੀਵਾਲ, ਟੋਨੀ ਸਿੰਘ, ਬੌਬੀ ਸੈਣੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਸ ਰਿਆਇਤਾਂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਫਾਈਨੈਂਸਿੰਗ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ
ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੁੰਡੇ ਜਾਂ ਟਰੱਕਾਂ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਕਲਕੱਤੇ ਬੰਬੇ ਨੂੰ, ਅਖੀਰ ਜਦ ਐਲਪੀ ਪਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਬੈਂਕਾਂ ਲੋਨ ਨਾ ਦਿੰਦੀਆਂ। ਅਕਸਰ ਮੇਰੇ ਯਾਦ ਆ ਲੋਨ ਦੇਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੈਂਕਾਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਐਫਡੀ ਕਰਾ, ਵੇ ਜੇ ਐਫਡੀ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੈਸ਼ ਲੈ ਲੈਂਦੇ, ਐਫਡੀਆਂ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਲੋਨ ਦਿੰਦੇ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਫਾਈਨੈਂਸਿੰਗ ਜਿਹਦੀ ਵਧੀਆ, ਬੈਂਕਿੰਗ ਜਿਹਦੀ ਵਧੀਆ, ਉਹਨੂੰ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਬੰਦੇ ਮਿਲ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਕੀ ਟਰੱਕ ਚ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਬੈਂਕਿੰਗ ਤੇ ਫਾਈਨੈਂਸ ਕੰਪਨੀ ਵਧੀਆ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਗੁਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਇੱਥੇ ਦਾ ਜੰਪਲ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ, ਤੇ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਇਸ ਬਿਜ਼ਨਸ 'ਚ ਆਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਆਪਣੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਨਾਲ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਤਜਰਬੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ, ਕੰਮ ਕਿਵੇਂ, ਆਪਣਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਿਵੇਂ ਰਨ ਹੋਇਆ ਤੇ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕੀ ਹੈ। ਗੁਰਜੋਤ ਸਵਾਗਤ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਬਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਪੁੱਤਰ ਕਦ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ, ਕਿੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਤੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਬ੍ਰਾਂਚਸ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਆਪਣੀ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਪਹਿਲਾਂ 2002 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਇਨ 2002। ਇਹ ਸਟਾਰਟਡ ਆਪਣੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਛਾ। ਉੱਥੇ ਸਟਾਰਟਡ ਵਿਦ ਓਨਲੀ 3 ਪੀਪਲ, 1 ਸੇਲਸ, 1 in the office and 1 taking care of all the administrative. ਅੱਛਾ। Today there's 4 offices across Canada. Okay. We are here in Surrey, we're in Saskatchewan, and we're also in Winnipeg, Manitoba. Okay. And obviously the head office in Brampton. ਸੋ ਸਟਿਲ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਹੈਡ ਆਫਿਸ ਦੇ ਨਾਲ, ਈਵਨ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੋ ਪਰ ਹੈਡ ਆਫਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ? Yeah, we've set it up as a broker system, so we have, I think, about 20 to 25 brokers that work with us. Okay. All across Canada. There's 4 offices, but there's brokers available everywhere. If you Google Peel, you should be able to find somebody in your area that can help you out. ਅੱਛਾ, ਗਾਂ ਬੰਦੇ ਵੀ ਸੈੱਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਬ੍ਰੋਕਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ? Yeah, there's brokers all across So eventually Canada. that deal comes to you? Eventually, yeah. ਜਿਹੜੇ ਏਰੀਏ ਦੀ? Yeah, ਜਿਹੜੀ area comes to us, then we review it in our office, and we submit it ahead to who we think is going to give you the best deal possible. Okay. ਅੱਛਾ ਪੁੱਤਰ, ਇਹ ਵਰਕਆਊਟ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ, ਸਿਸਟਮ ਕਿਵੇਂ ਆਪਰੇਟ ਕਰਦਾ? ਜਦ ਕਿਸੇ ਨੇ ਟਰੱਕ, ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਟਰੱਕ ਲੈਣਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਟਰੱਕ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਫਾਈਨਾਂਸ ਕਰਾਓ, ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ, ਵਰਕਆਊਟ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ? There's a couple things we look at. Yeah. One thing obviously is credit. No bank gives any loan without credit. Good thing is we deal with all sorts of credit, so it doesn't matter. You don't have to have the best credit. You can have okay credit, or your credit can be kind of new, and we can still help you out. Okay. Typically, we like that you have at least 10% down payment. Okay. On a used truck, 10% is the standard. If you're buying a brand new truck and you have good credit and you've been in the industry for a while, you might be able to get something lower, like 5% or 0 down. And the good thing is, even if you're giving 0% down, your payment is 100% write off. Okay. ਅੱਛਾ, ਬੈਂਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਲੈਂਡਰ, ਜਦ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਵੀ ਜੇ ਬੈਂਕਸ ਤੇ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਯੂਨੀਅਨਸ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀਆਂ ਲੋਨ, ਫਿਰ ਆਪਸ਼ਨਸ ਕੀ ਨੇ? ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਬੈਂਕਸ ਤੇ ਆਈਏ ਵੀ ਬੈਂਕਸ ਵੱਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਲੋਨ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਟਰੱਕਿੰਗ ਤੇ, ਜਾਂ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਕੁਝ ਬੈਂਕਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਨ ਦਿੰਦੀਆਂ? Pretty much every bank in Canada does offer some sort of solution for truck financing or other heavy equipment. Achha. The reason we tell everyone to deal with brokers is because when you go to one bank, the bank is only going to provide you with their service. Okay. So if they have a certain way of doing things, they're only going to do it their way. You might be looking for a 5-year term, a 6-year term. You might want to pay off the truck in 3 years, but they may not give you that structure. With the broker, we have access to 10 to 15 A lenders, which are major banks in Canada, and we can deal with them and we can structure the deal how you want it. ਅੱਛਾ, ਮੋਸਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਵੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਬਿਜ਼ਨਸ ਪਲਾਨ ਟਰੱਕਿੰਗ ਦਾ। ਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਟਰੱਕ ਲੈਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਬਿਜ਼ਨਸ ਪਲਾਨ ਸਬਮਿਟ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਬੈਂਕ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਚਲਾਉਣਾ, ਕੀ ਚਲਾਉਣਾ, ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣਾ, ਕੀ ਮੇਰੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਪਲਾਨ ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਮਨੀ ਆਉਣੀ ਆ, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੁਛ ਹੈ? Usually in trucking, they don't require a business plan. Okay. If you're going to become an owner operator for the first time, a job letter is mandatory. We have to make sure that you have a work program in place. Somebody is going to hire you, and that the truck has work when we finance it. Okay. So job letter is a must. Business plan not necessary. So job letter ਜ਼ਰੂਰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ? Yeah. ਉਹ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋ? ਅੱਛਾ, ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਟਰੱਕ $2 ਲੱਖ ਦਾ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਮੁੰਡੇ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਚ ਪੇ ਆਫ ਕਰਦੇ ਆ? ਬੈਂਕਿੰਗ ਦੀਆਂ ਟਰਮਸ ਕੀ ਨੇ? 5 ਸਾਲ, 7 ਸਾਲ, 4 ਸਾਲ, ਕਿੰਨਾ? Typically on a brand new truck, 5 years is the term that most lenders will approve it. Some guys, if they're buying a specialized unit, something like a dump truck,
those trucks, they tend to hold on to them for longer than 5 years, so they might look for something like a 6-year term to have a lower payment, especially because it's an expensive truck. But something like a highway tractor, typically 5 years is the best way to go. ਓਕੇ ਤੇ ਹੁਣ ਆਈ ਬਈ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਲਈ ਮੈਂ ਬੈਂਕ 'ਚ ਸਿੱਧਾ ਨਾ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਪੀਲ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਆਵਾਂ? ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਣਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਫੀਸ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਬਿਜ਼ਨਸ ਪਲਾਨ ਕੀ ਹੈ? ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਟਰੱਕ ਲੈਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਫੀਸ ਦੇਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਕੋਈ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ? No, so the good thing about us is that we'll do your application and get you an approval without any fees up front. Once the deal is approved, then there's obviously the rates, the structure, we go through everything. If you're satisfied, then we go through with the deal, and we're paid by the lenders, so you don't pay us anything from your pocket. Okay. Yeah. So ਜਿਹੜਾ ਲੈਂਡ ਕਰਦਾ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬ੍ਰੋਕਰੇਜ ਫੀਸ ਦਿੰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ? Yeah. Okay, ਹੁਣ ਇਹ ਦੱਸੋ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਟਰੱਕਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਕੀ ਹੈ? ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਇੰਟਰਸਟ ਕਿ ਰੈਕਡ ਤੇ ਆ? ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਇੰਟਰਸਟ ਹੈ? Yeah. Interest, it all depends on your record, how much experience you have in the industry. If you're a trucking company, we typically we have to review your financials to make sure that everything is up to date, that the company is operating properly, that there's no derogatory information that has come up that will have a problem with your financing. Yeah. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਆ? ਅੱਛਾ, ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਟਰੱਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ? On used trucks, we do provide financing. The rates are typically a little bit higher, and the reason behind that is the risk is higher. In a new truck, if it's a year old or 2 years old, most likely it has a warranty that's still remaining for 3 more years. Usually it's about 5 years up to 1 million kilometers warranty. And in those situations, if the lender has to take back the truck and remarket it, they're going to have a lot more buyers because people are going to be interested. They know that when they buy something, it's going to have warranty. They won't have any issues. Opposed to buying a used truck, now your truck is 5-6 years old, has over 1 million kilometers. You can buy it today, but tomorrow it can give you a problem. And if you decide tomorrow that you're not making the payment, the lender has to pick it up, get it fixed, and remarket it. And for those reasons, the rates are a little bit higher on the used side. ਪੁੱਤਰ ਵਰਸ ਕੇਸ ਸਿਨੈਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਵੀ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਦ ਟਰੱਕਰਸ ਤੋਂ ਲੋਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਹੁੰਦਾ ਫॉर ਐਨੀ ਰੀਜ਼ਨ, ਉਹ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟ ਕੈਨ ਹੈਪਨ ਐਨੀਥਿੰਗ, ਉਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਵੀ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ? ਉਹਦਾ ਟਰੱਕ ਦਾ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ? ਲੈਂਡਰ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ? ਫਿਰ ਆਪਸ਼ਨਸ ਕੀ ਹੁੰਦੀਆਂ? ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਉਸ ਸਮੇਂ ਕੀ ਫੈਸਿਲਿਟੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋ? So every lender gives you about 3 months before they repossess anything. Typically they will work with you. If we have to reduce the payment for 3 months, say there's no work available and the truck is parked, they will help you reduce the payments. Or if you're sick and you can't work, as long as we have a valid explanation, we can work with you and make some sort of arrangement. If you decide like, okay, I have to give up the truck for sure, there's voluntary surrender where the lender will actually help you remarket the truck, and then whatever the difference is, you can make payments with them so it doesn't affect your record negatively. But obviously if you decide that I'm not going to make any payments at all, then they do try to typically go after some sort of asset that you have, and that is very rare, to be honest. Mostly ਸਾਰੇ ਗੁੱਡ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਦੇ ਮਸਾਂ ਹੀ 1 in 100 maybe. Yeah, maybe like 1 in 100. Yeah. ਅੱਛਾ, ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਰੀਪੋਜੈਸ ਲੈਂਡਰ ਨੇ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਰੀਪੋਜੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਲੱਖ ਦਾ ਲੋਨ ਹੈ, ਟਰੱਕ ਦੀ ਕੀਮਤ ਉਸ ਸਮੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਚੀ 70,000 ਦੀ, ਤਾਂ 30,000 ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆ ਉਹ ਲੈਂਡਰ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ ਡਰਾਈਵਰ ਵੱਲੋਂ? Yeah, you are on the hook legally to give them because it's your obligation, right? Yes, yeah. So typically if there's $30,000, the lender will be like, we'll make a year or 2 year payment arrangement with you where you're paying down that $30,000 at the end of the 2 years. They've got their money and now you owe them nothing. They call it a day and no problems, right? But if you decide not to, then they do take some recourse. ਤੇ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜੀ ਸਰੀ ਦੀ ਆਪਣੀ ਬ੍ਰਾਂਚ ਹੈ, ਇਹ 2012 ਚ ਖੁੱਲੀ, 8 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ? I joined in 2016. 4 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਹਾਂਜੀ। ਓਕੇ, ਕਾਲਜ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਤੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣ ਦਾ ਹੁਣ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਕੀ ਹੋਇਆ? What is your experience? It's much different. In school, it's mostly like practical work that they teach you. Yeah. And when you come into the real world, it's all hands-on, right? Yeah. And every day you're learning something new. Yeah, like in school they teach you a material and sometimes you're learning the same thing for a week,
And over here, sometimes you learn 7 new things in the whole, like every single day. Every day, yeah. Yeah. ਅੱਛਾ ਹਰਡਲਸ ਕੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਬੇਟਾ ਇਸ ਦੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਟਰੱਕਿੰਗ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਹੈ। ਪਿੱਛੇ ਆਇਆ ਸੀ ਇੱਕ ਸਰਵੇ 55% ਵੀ ਓਨ ਟਰੱਕਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀ। ਜੇ 1000 ਟਰੱਕ ਆ ਤਾਂ 550 ਟਰੱਕ ਵੀ ਓਨ, ਮਤਲਬ ਪੰਜਾਬੀ ਓਨ ਕਰਦੇ। ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਆ, ਬਹੁਤ ਬ੍ਰੋਕਰੇਜ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟਰ ਨੇ, ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਕਿੱਥੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਥਰੂ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ ਇਸ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਜਿਹਨੇ ਨਵਾਂ ਓਨਰ ਆਪਰੇਟਰ ਬਣਨਾ? From the financing perspective, one hard thing is we tend to compare everything with each other, right? There'll be guys that have only been driving a truck for 1 year and they want to buy a brand new truck, and then they'll compare the rate that they're getting to the guy that's been driving for 20 years and buying a brand new truck, right? So that guy who's been driving for 20 years, he's had all this experience. Typically, he's been with the same employer for a couple of years. He's built some seniority. That guy is not going to run away from the truck, right? And the lenders are more satisfied giving somebody like that a loan right away. Somebody that's newer, you can if you have like a house and you got good credit, you can still get a similar rate or even maybe the same rate as that guy, but you have to take into consideration that experience and credit are a big thing. No two guys have the same thing, right? Everyone is different. ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਦੱਸੋ ਵੀ ਜਿਸ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਰੈਕਡ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਉਹ ਨਵਾਂ ਆਇਆ ਤੇ ਬੈਂਕਸ ਤੇ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਯੂਨੀਅਨ ਉਹਨੂੰ ਲੋਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੀ, ਸੋ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜੀ ਥਰਡ ਆਪਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਲੈਂਡਿੰਗ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਲੈਂਡਿੰਗ ਕੀ ਹੈ? Private lenders in trucking are structured very similar to banks. ਅੱਛਾ, ਉਹ ਐ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਇਕੱਲੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਅੰਕਲ 2 ਲੱਖ ਦੇ ਦਿਓ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, that's not sort of that thing. It's not like that. Okay, that's a big company, it's called private lending. It's called private lending, but most of these private lenders are actually backed by major banks. Okay. So they'll give it to a smaller division to focus on the used stuff for guys with weaker credit. Okay. And their rates are a little bit higher, so they run it through their program. Like they'll have like a B or C program where they run it through. But most of these private lenders are owned by banks, so it is very similar to exactly going to a bank. Interest ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੱਧ। Interest ਥੋੜਾ ਵੱਧ, that's the only fark. ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਹੁਣ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, ਕੁਲਦੀਪ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਟਰੱਕਿੰਗ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਫਾਈਨਾਂਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੋਈ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦਾ ਇਕਵਿਪਮੈਂਟ ਆ, ਕੋਈ ਪੇਵਿੰਗ ਦਾ, ਕੋਈ ਐਕਸਕੇਵੇਟਿੰਗ ਦਾ, ਕੋਈ ਆਫਿਸ ਦਾ ਕੋਈ ਸਮਾਨ ਆ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਆਫਿਸ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸੈੱਟ ਕਰਨਾ, ਉਹਦੀ ਵੀ ਫਾਈਨੈਂਸਿੰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੀ? Yeah, pretty much anything that has a serial number, we can finance it. Okay. As long as they can hold something security, we can help you get financing for it. So if whether you're looking for dental chairs at your dental office, or you're looking for a CNC machine, like excavators, pavers, that still comes into like the trucking side because it's still involved with each other, right? But anything that's got a serial number that can be held as security, we can help you get a loan. ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਲ ਸਾਡੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਆ ਕੰਟੇਨਰ ਟਰੱਕਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀ, ਬਾਹਰ ਬੰਦੇ ਚਲਾ ਕੇ ਮੋਸਟਲੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ 5 ਸਾਲ ਚੱਲਿਆ ਟਰੱਕ, ਮਿਲੀਅਨ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਚੱਲਿਆ, ਲੋਕਲ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲੋਕਲ ਟਰੱਕਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਟਰੱਕ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਲ ਕੰਮ ਵੀ ਘੱਟ ਆ? Local trucking, I do recommend buying a day cab tractor. Okay. Especially if you know that you're not going to change your mind and go long haul. If you're iffy, if you think, okay, maybe I'm going to drive local for a year, next year I'm going to go long haul, then buy the sleeper tractor, because you don't want to be changing trucks all the time, right? Yes. If you buy the day cab tractor, usually they have lower mileage because they've only been driven local their whole life, and they're usually in better condition than the highway tractors, right? They don't see all the bumps and all the rough roads that the other guys see. ਅੱਛਾ, ਤੇ ਡੰਪ ਟਰੱਕ ਇੰਡਸਟਰੀ, ਡੰਪ ਟਰੱਕਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੋਨੀ ਨੂੰ, ਟਰਾਂਸਫਰ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫਾਈਨਾਂਸ? Yes, we do a lot of dump trucks and transfers, ponies, quad wagons now lately. We can help you with all that kind of stuff. The good thing with dump trucks too is we can help you set it up. Like dump trucks, the problem that they have is in the winter months. Sometimes the trucks are parked, not going to work as much, so they're not making that much money. In dump trucks, we have some lenders that will actually help you lower the payments in the winter months. So it's set up that from like September to about January, or like December to about March, you can have 3-4 months of lower payments. That way you're not stuck, your cash flow is consecutive, ਕਿਉਂਕਿ ਇਕਵਿਪਮੈਂਟ ਜੇ ਦੂਸਰੇ ਬੰਨੇ ਵੇਖੀਏ 170, 180, 90 ਦਾ ਟਰੱਕ ਹੈ ਤੇ ਅਬਾਊਟ 250, 60, 70 ਤੱਕ ਇਨਕਲੂਡਿੰਗ ਟ੍ਰੇਲਰ ਤੁਸੀਂ ਰੋਡ ਤੇ ਹੋ। ਡੰਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਤੁਸੀਂ
ट्रांसफर लेना तो 350 400,000 तक चले जाता है. इट्स एक्सपेंसिव दैन हाईवे ट्रकिंग. Yeah, it's So big money. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫਾਈਨੈਂਸ ਸੌਖੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦਾ ਵੱਧ ਓਬਲੀਗੇਸ਼ਨ ਹੈ? Dump trucks, it's a little bit harder. If you're a new driver, typically we want to see that you've had at least 2 years consecutive in the industry before you buy your own truck, just because it is a lot different than highway trucking. Okay. So anything ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪੁੱਛੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋ, ਕੁਝ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋ, ਕੁਝ ਹੋਰ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋ? I think we covered a lot of the parts. Yeah. Yeah, pretty much we deal with every like A to D credit. We can finance, truck, trailers, heavy equipment, any sort of equipment that you might need to grow your business. Yeah. Old or new truck, anything, any equipment. Yeah, and we also recently just started doing factoring. Okay. So pretty much if you're starting a new company, cash flow is always a big problem. Okay. And if you have receivables, 30 days and 60, you're not getting paid, your 30 days of receivables aren't getting paid for 90 days, we can help you factor them where you're getting paid the next day. And then once the factoring company gets paid, they only take about a 2% to 4% cut off the invoice, which is very small. Yeah. At least you have something to start with. Yeah, and you get your money right away, so that way you can pay your drivers, you can cover all your expenses, and everything's running smoothly. Very good. ਤੇ ਆਫਿਸ ਆਪਣਾ ਐਡਰੈਸ ਤੇ ਫੋਨ ਤਾਂ 60460450366969. ਆਫਿਸ ਕਿੱਥੇ ਆਪਣਾ? ਆਫਿਸ ਆਪਣਾ ਹੈਗਾ ਬੰਬੇ ਬੈਂਕਟ ਹਾਲ ਦੇ ਥੱਲੇ 7475 135 ਸਟਰੀਟ. ਯੂਨਿਟ ਆਪਣਾ ਹੈਗਾ 112 and it's right under the main entrance of Bombay Banquet Hall. Yeah. Right behind Costco. 7475 135. Yeah. ਬਿਲਕੁਲ ਮੇਨ ਐਂਟਰੈਂਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ. Yeah, ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ. ਹਾਂਜੀ. ਗੁਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ. ਗੁਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਰੂਮੀ 604 503 69 69. ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਰੂਮੀ, ਦੋਨੇ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਦੀ ਸਰੀ ਵਾਲੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਤੇ 18 ਵਰੇ ਹੋ ਗਏ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਨੂੰ ਬਰੈਂਪਟਨ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਨ ਕਿਸੇ ਵੀ ਟਰੱਕ, ਟ੍ਰੇਲਰ, ਡੰਪ ਟਰੱਕ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਲੈਣਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਨ ਮਿਲਦਾ ਹੈ. ਈਵਨ ਗੁਰਜੋਤ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਦੱਸੀ ਗੱਲ, ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕੋਈ ਕੰਮ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਮਨੀ ਕੁਛ ਲੇਟ ਆਉਣੀ ਹੈ 2-3 ਮਹੀਨੇ, ਈਵਨ ਟਰੱਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਲੇਟ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਮੇਨਲੀ ਟਰੱਕਿੰਗ ਲਈ ਟਰੱਕਿੰਗ 'ਚ ਕਰਦੇ. ਹਾਂਜੀ. ਸੋ ਪਹਿਲਾ ਚੈੱਕ ਤੁਹਾਡਾ 3 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦਾ 90 ਦਿਨਾਂ 'ਚ. ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਨੋਮੀਨਲ ਫੀਸ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਡੀਜ਼ਲ ਪੈਂਦੇ ਰਹਿਣ, ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਦਾ ਖਰਚਾ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇ, ਉਹਦੀ ਵੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ. ਸੋ 6045036969. ਥੈਂਕ ਯੂ ਗੁਰਜੋਤ. ਥੈਂਕ ਯੂ. ਗੁੱਡ ਲੱਕ ਪੁੱਤ. ਥੈਂਕ ਯੂ. ਗੁਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ, ਇਹ ਨਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ. ਸਾਡੇ ਅਗਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਫ ਕੰਮ ਹੈ, ਟਰੱਕਰਸ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਨੀ ਬਹੁਤ ਥਿਕ ਸਕਿਨ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ. ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ, ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮਿੰਗਸ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ. ਕਈ ਵਾਰ ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਟਰੱਕ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਵੇਰੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਫੋਨ ਅਟੈਂਡ ਕਰਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਹੈ. ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਪਬਲਿਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨ, ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਵਿਚਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. ਕੁਲਦੀਪ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਆਪਣੀ ਬਣਾਈ, ਦੋਸਤ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਉਹਦਾ ਘੇਰਾ. ਪਿਛਲੇ 8 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤੁਸੀਂ ਹੁੰਗਾਰਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਾਣ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਦੀ ਪੀਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਦ ਦੀ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਆਪਾਂ ਰੇਡੀਓ 'ਤੇ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਹੈਲੋ ਟਰੱਕਿੰਗ 'ਚ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਕੰਪਨੀ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ. ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਕੂਲ ਇਟ ਐਬਸਫੋਰਡ, ਸਟੀਵ ਜ਼ਾਹਰੀ, IQ ਲਿਖਿਆ, ਬਿਲਕੁਲ AC ਯੂਨਿਟ ਮੇਨ ਟਰੱਕ ਯੂਨਿਟ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲਾਇਆ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ AC ਦਾ ਯੂਨਿਟ ਆ, ਰੇਡੀਏਟਰ, ਹੀਟਰ, ਰਿਪੇਅਰ ਅਤੇ ਇੰਸਟਾਲੇਸ਼ਨ. 604 852 58 48. ਕੂਲ ਇਟ ਐਬਸਫੋਰਡ. ਜ਼ੀਜ਼ੀ ਕ੍ਰੋਮ, ਜੌਨੀ ਜ਼ੀਕ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਟਰੱਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਕ੍ਰੋਮ ਕਰਨਾ, ਐਕਸੈਸਰੀ ਕਰਨੀਆਂ, ਟਰੱਕ ਕਸਟਮ ਮੇਡ ਬਣਾਉਣਾ, ਤਾਂ ਜ਼ੀਜ਼ੀ ਕ੍ਰੋਮ ਤੇ ਜੌਨੀ ਜ਼ੀਕ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਿਓ. ਫੈਮਿਲੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਕੰਮ ਕਰਦਾ. ਜੌਨੀ ਜ਼ੀਕ ਬਹੁਤ ਮਿੱਠਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ. ਸਾਊ ਜੀਜ਼ੀ ਕ੍ਰੋਮ. ਸਕਾਟ ਰੋਡ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦੇ ਜੈਸ ਗਿੱਲ 604 808 92 11. ਟਰੱਕ, ਟ੍ਰੇਲਰ, ਡੰਪ ਟਰੱਕ, ਪ੍ਰੋ ਰੇਟ, ਫਲੀਟ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ, ਕਾਰਾਂ, ਗੱਡੀਆਂ, ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ, ਗੱਲ ਕੀ ਸਾਰਾ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਇੱਕ ਛੱਤ ਥੱਲੇ. 6048289211 ਸਕਾਟ ਰੋਡ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ. ਅਬਲ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ, ਦਾਰਾ ਨਾਗਰਾ ਦੀ ਅਬਲ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਟਰੱਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਵੀਂ ਤਕਨੀਕ, ਐਪ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸੇਫਟੀ ਕੋਰਸ, ਡਿਸਪੈਚ ਦਾ ਕੋਰਸ, ਮੈਨੀਫੈਸਟ, ਬਾਰਡਰ ਕ੍ਰਾਸਿੰਗ 6, ਤਾਂ ਅਬਲ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ, ਦਾਰਾ ਨਾਗਰਾ. 1877 995 1313. ਅਬਲ ਦੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ. ਟਰੱਕ ਐਕਸ ਮੋਸਟ ਅਫੋਰਡੇਬਲ ELD ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ, ਤਪਨ ਚੌਧਰੀ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ 'ਚ ਬੇਸ ਨੇ. 30,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਯੂਨਿਟਸ 'ਤੇ ਇਹਨੇ ਆਪਣੀ ਲਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਲੌਗ. ਅੱਗੇ ਤੋਂ
ਕਿਉਂਕਿ ਛੇਤੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਲੌਗਿੰਗ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਟਰੱਕ ਲਈ, ਆਪਣੀ ਕੰਪਨੀ ਲਈ ਤਪਨ ਚੌਧਰੀ ਨਾਲ ਟਰੱਕ ਐਕਸ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਿਓ। ਟਰੱਕਰਸ ਟੂਗੈਦਰ ਫਿਊਲ ਕਾਰਡ 15 ਸੈਂਟ 1 ਲੀਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਫ, ਮਤਲਬ ਰਿਆਇਤ ਸਾਰੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕੇਸ਼ਨਾਂ 150 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲੋਕੇਸ਼ਨਾਂ 15 ਸੈਂਟ ਟਰੱਕਰਸ ਟੂਗੈਦਰ ਫਿਊਲ ਕਾਰਡ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬਚਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਟਰਾਂਸ ਕੈਨੇਡਾ 1 ਤੇ ਚੱਲਣਾ, ontario ਤੱਕ, ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਤੱਕ, ਵੈਨਕੂਵਰ ਵਾਪਸ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਟਰੱਕਰਸ ਟੂਗੈਦਰ ਫਿਊਲ ਕਾਰਡ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਸੀ ਹੈਲੋ ਟਰੱਕਿੰਗ ਵਿਦ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ। ਮੰਗਲਵਾਰ ਤੇ ਵੀਰਵਾਰ ਫੇਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਉਸ ਦਿਨ ਸੇਫਟੀ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਸਟਾਫ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ, ਕੰਪਨੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਕੀ ਹੈ, ਐਡਿਟ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਦ ਆਡਿਟ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਸੇਫਟੀ ਕੋਡ NSC ਨੰਬਰ ਜੇ ਚਲੇ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਆਊਟ ਆਫ ਸਰਵਿਸ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਟਰੱਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ। ਧੰਨਵਾਦ। ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰਹਿਣਾ, ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸੁਨੇਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੰਦਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰਹਿਣਾ, ਸੇਫਟੀ ਰੱਖਣੀ ਆ। ਪਰਿਵਾਰ ਉਡੀਕਦਾ, ਬਾਲ ਬੱਚੇ ਉਡੀਕਦੇ ਨੇ, ਮਾਪੇ ਉਡੀਕਦੇ ਨੇ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ। ਡਰਾਈਵ ਕੇਅਰਫੁਲੀ ਚਲਾਓ। ਨਵੇਂ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਬੇਨਤੀ ਆ, ਟਿਕਟੌਕ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣੀ ਆ ਤੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਓਵਰਟੇਕਿੰਗ ਉੱਥੇ ਕਰਨੀ ਜਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਯੂਨਿਟ ਹੈ। ਇਹ ਰੁਕਦਿਆਂ ਫੁੱਟਬਾਲ ਸਟੇਡੀਅਮ ਤੱਕ, ਫੁੱਟਬਾਲ ਦੇ ਫੀਲਡ ਤੱਕ ਇਹ ਰੁਕਦਾ ਜੇ 100 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੇ ਜਾਂਦਾ, 80,000 ਵਜ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਪਾਉਣ। ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕੌਮ ਨੂੰ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਟੈਗਰਲ ਪਾਰਟ ਹੋ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ। ਟਰੱਕ ਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਇੱਕ। ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋ। ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ। ਹੈਵ ਅ ਗੁੱਡ ਵਨ। ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਨੇ ਸ਼ੌਂਕੀ, ਬਾਪੂ ਦੇ ਕੰਮ ਹੀਰੇ। ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਨੇ ਸ਼ੌਂਕੀ, ਬਾਪੂ ਦੇ ਕੰਮ ਹੀਰੇ। ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਲੇ ਬਾਈ, ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਲੇ ਵੀਰੇ, ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਲੇ ਬਾਈ, ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਲੇ ਵੀਰੇ। ਕਦੇ ਡਰਾਈਵਰ ਸੀਟ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ, ਕਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਸੀਟ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਸਲਿਆਂ ਬਾਰੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਾਰੇ। Hello Trucking with Harjeet Gill. Presented by Ocean Trailers, Western Canada Trailer Specialists. Avol Technologies, take the fast lane. TruckX, the most affordable ELD solution. ZZ Chrome, your one-stop chrome shop.